Aap, tamassi tikilluaqqutoorutsi unnuk manna piffissami tulliuttumi uuma qaammatip nikinneraninngaanniit, aggustip naaneraninngaanniit septembarip aallartinnissap tungaanut Ultimap DeFi-mut aallartittussanngornera sammissavarput. Qanoq isumaqarnersoq itinerusumik iserfigilaassavarput, taamaattumik piffissaq tulliuttoq malinnaalluaqqissaarnissat pingaaruteqaqqissaarpoq. Immiussarlu naammassisimariarpat uteqattaarlugu, isiginnaaqattaarlugu pingaarutilikasiusussaavoq. Piffissami tulliuttumi imaannaanngilluinnartoq takkutilerpoq. Utaqqisimasarput Ultimap piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik uagutsinnut sunniuteqarsinnaanera aatsaat aallartileruttormat. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq halv time missaa imaassinnaavorluunniit sivisunerulaartoq. Piffissaq atussavarput digital økosystemip ineriartornerit killiffia maannakkullu piffissami tulliuttumi allanngortoqalernera maannakkut sammisussaassavarput. Aallartippallaartinnata una saqqummiineq illit ilitsersorneqarnertut tigusussaavat. Ataatsimilluunniit aningaasaqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Taamaattumik paasissutissat ilinnut tunniunneqartut. Piffissami kingullermi sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani allannguinissamut assigiinngitsorpassuit aqqutissat aaqqissuunneqartut piffissarlu tullinnguuttoq allannguinerujussuaq takkutilersoq illit peqataaffigisinnaallugu maannakkut aalajangertussaavat. Aallartiaaruit pissarsiassat annertunerusoq aamma piffissap ingerlanerani takusussaassavat. Taamaattumik DeFi, Decentralized Finance, maannakkut iserfigilaartussaassavarput. Ultimap ineriartortitsinermini piffissami tulliuttumi killiffigisaa DeFi-mik killippugut. DeFi-llu assigiinngissutaa sunarpiaanersoq qanorlu isumaqarnersoq iserfigilaartussaassavarput. Taamaattumik taanna aallarniutigeriartigu. Centralized finance tassaavoq aningaaseriveqarneq imaluunniit naalagaaffeqarnerup aallaqqaani qitiusumik aqunneqartumik ingerlanneqartoq. Akerlianilli inissisimasoq piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik uagutsinnut allannguinissamut aqqutissaq tassaavoq decentralized finance. Suna tamarmi qitiusuminngaanniit aaqqissuunneqanngitsoq. Kikkut tamarmik akunnerminni niueqatigiissinnaanerat naalagaaffimmik, aningaaserivimmik allanilluunniit aqunneqarani ingerlanneqartussaq maannakkut Ultima ikaarsaarfigilerpaa. Ultima ikaarsaariartornermini piffissami tulliuttumi ukiunilu kingullerni arfineq-marlunni ingerlatsereernermini maannakkut takuneqarsinnaasoq avaqqunneqarsinnaajunnaartoq tassaavoq DeFi. Suna tamarmi qitiusuminngaanniit aqunneqarani kikkunnit tamanik peqataaffigineqarluni, kikkunnit tamanik takuneqarsinnaalluni, aningaasanik nuussisinnaaneq, nassiussisinnaaneq, tigusisinnaanerlu ajornaquteqanngitsumik kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasunngorlugu aaqqissuutileruttorpoq. Taamaattumik nunarsuatta aningaasaqarnerata allanngoriartornerani, qitiusuminngaanniit aqunneqarnerup qimakkiartorneqarnerani, bankit nalinginnaasumik qitiusumik aquppaat aningaasaatigut tiguunikkit akissarsigutta ikisiguttaluunniit piffissami tulliuttumi taakkua paarisarpaat. Uagullu taanna avaqqullugu piffissami tulliuttumi qitiusumi inissisimanngitsumik aningaasanik nuussinermut atorsinnaasatsinnik aallartileruttorpugut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq ukiut arfineq-marluk kingumut qiviaraanni suliffeqarfik Ultima assigiinngitsorpassuarnik aporfiit uniffiginagit ineriartorfigalugit aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsorpassuit aqqusaarnikuugai. Iluatsittut iluatsippianngitsullu tamaasa ilinniarfigalugit maannakkut piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik allannguisussaq ikaarsaarfigilerparput. Suut tamarmik qitiusumi inissisimajunnaartikkiartuaarlugit inissikkiartorneq nunarsuatsinni aningaasaqarnerup inissisimanerani avaqqunneqarsinnaajunnaaraluttuinnartoq tassaavoq kryptop silarsua aqqutigalugu, blockchain aqqutigalugu assigiinngitsorpassuarnik aaqqissuusseriaatsit piffissaq tulliuttoq aallartittussaapput. Suliffeqarfiup ukiut arfineq-marlunni pioreerluni ingerlareerluni suliffeqarfippassuillu tassunga assigusinnaasut kryptop silarsuaani misileraataasimasut assigiinngitsorpassuit allaat arlalippassuit ukkapaatinneqarsimasut piffissami kingullermi tuusintilikkuutaarpassuit ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni taamaatinnikuupput. Ultimalli piffissami kingullermi ineriartornissamut allannguisinnaassusermik piffissamik atuisimanera, periarfissanillu assigiinngitsunut ujartuisimanera, assigiinngitsorpassuartigut peqquteqarluni pitsaalluinnaqqissaartumik piffissami tulliuttumi uagutsinnut iluaqutissamik annertoorujussuarmik tunniussisussaavoq. Illillu periarfissaqarputit DeFi, Decentralized Finance, peqataaffigissallugu aallaqqaaterpiaaninngaanniit. Aallaqqaaterpiaaninngaanniit peqataaffigigukku illit naggataani pissarsiassat annertunerusussaavoq. Taamaalillunilu piffissami tulliuttumi ineriartornerup sukkatsikkaluttuinnarnerani, suullu tamarmik qitiusumik inissisimajunnaaraluttuinnarneranni pissarsiassat annertukasiusinnaapput. Taamaattumik una piffissaq tulliuttoq DeFi-mut ikaarsaarnitsinni assigiinngitsorpassuarnik allannguisoqarnissaanut paasissavat. Maannakkorpiaq farmimik atuinerput uuma qaammatip naanerani licensinik pissarsisinnaaneq. Taassuma kingorna licensinik pissarsisinnaajunnaassaagut. Farmimik peqaruit, licensimik peqaruit, illit piffissami tulliuttumi annertuumik ilinnut iluaqutaasussaavoq. Ultima nammineerlutit ineriartortippat, erniortippat, taamaalillutillu decentralized finance iserfigilerutsigu pitsaanerulluinnaqqissaartumik allanut naleqqiullutit inissisimasussaavutit. Takorluuinnassavammi Ultima piffissami tulliuttumi assigiinngitsorpassuartigut ineriartornerani sorpassuit takkussuutilerpata illit nammineerlutit Ultimanik erniortitsinerit aallaavigalugu piffissaq tulliuttoq pissarsiassat annertukasiusussaavoq. Taamaattumik ulluni tulliuttuni annertoorujussuarmik allanngoriartortoqarnerani piareersarnissat maannakkuuvoq. Suleqatissatit inississortariaqarpatit. Suleqatissatit inississorukkit piffissaq tulliuttoq ilinnut iluaqutaasussamik taakkua aamma suliaqalerpata aallartittussaagavit. Ultimap silarsuaa tassunga killimmat suna tamarmi aallaqqaataaniittutut aallartittussaavoq. Allaat aningaasarsiutigalugu pissarsiortarnerput suna tamarmi aallaqqaataaniittussaavoq, taanna kingusinnerusukkut itinerusumik iserfigiumaarparput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi Ultima ineriartortinneqarnermini aningaasap Ultimap nalingata allanngoriartornissaa maannakkut ersarinneruleriartorpoq, kikkummi tamarmik Ultimamik atuilluta aallartippata nalinga allanngoriartortussaavoq. Eqqaamassavarpullu Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi allanngoriartornissaanut peqqutaanerpaassuseq annerpaaq tassaavoq inuppassuit Ultimamik pigisaqartut amerliartuinnavikkutta. Ultima tigussaasut taamaallaat nunarsuatsinni 100.000-it amerlassuserisussaavai. Taamaalillunilu inuit amerlasuut atuileriartortillugit Ultima pigineqartut 100.000-imut killeqarpata piffissaq tulliuttoq Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Taamaalilluni aallartiaarneq imminut akilersinnaanerpaavoq. Nammineerluni maannakkut erniortitsilluni aallartikkaanni una qaammat periarfissaqarpugut erniortitsilluta aallartitsissalluta. Taamaalilluni ullut tulliuttut pingaaruteqaqqissaarpoq illit nammineerlutit qanoq pilersaaruteqarnerit aallaavigalugu Ultimamik erniortitsillutit aallartikkuit. Qaammatimi tullia maannakkut aallartittussaq iserfigisassaq tassaavoq Delegated Liquidity Pool, Decentralized Finance iluani, DeFi iluani. Assit pigisakka YouTubeminngaanniit tiguakka allatut ajornartumik. Unnuk manna atugassakka slidit saqqummiussassakka tigunngitsoorakkit. Taamaattumik YouTubemi piffissaq kingulleq halv timissaa atornikuuara YouTubeminngaanniit saqqummiunneqartut tuluttuuminngaanniit assitaat tigooqqarlugit uungalu nuullugit. Taamaattumik ersernerlussinnaapput. Kisianni paasisassartaa piffissaq tulliuttoq saqqummiussassat assitai pitsaanerusut tigoriorukkit saqqummiineq ingerlateqqikkumaarparput. Pingaaruteqaqqissaaginnarpoq maannakkoqqinnaaq paasissallugu ineriartornitta killiffia sumut killinnersoq paasissagissi. Suut tamarmik maannakkut sitsip aallaqqaataani allanngorluinnartussannguapput. Delegated liquidity pool imatut ajornanngitsumik paasisassanngorlugu saqqummiunneqarsinnaavoq. Takorloorsinnaavarput pool tuluttut naluttarfiuvoq. Naluttarfiup taassuma immerneqarnissaa piffissami tulliuttumi Ultimanik immertuugutsigu. Tassanngaanniillu Ultimat pilersinneqartut ullut tamarluinnaasa illit pissarsiffigisinnaasannik aallartittoqartussaavoq. Sitsip aallaqqaataani Ultimanik pissarsisinnaanissamut ullut tamarluinnaasa periarfissamik ammartoqassaaq. Taannalu peqataaffigerusukkukku maannakkut piffissaq tulliuttoq tusarnaaqqissaarnissaq pingaaruteqarpoq. Piffissami tulliuttumi delegated liquidity pool Ultimanik immerneqartussaavoq 100.000-inik amerlanerusinnaanngilluinnarput. Taanna blockchainimi inissereernikuuvoq smart contractip inissinneqarnerata kingornatigut 100.000-imik amerlanerusinnaanngillat Ultimat taassuma iluaniittut. Piffissap taassuma ingerlanerani tassanngaanniit pissarsisinnaanerit illit ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanerit aqqutissiuussinnaavat assigiinngitsualunnguanik iliuuseqarnikkut. Ullummi tamaasa Ultima tokenit ukioq siulleq sitsip aallaqqaataaninngaanniit ukioq siulleq 50-it ullut tamarluinnaasa splitsinik taaneqartartunik piginnittunut agguagassanngorlugit saqqummertartussaapput. Splitsit sorpiaanersut iserfigissavagut erniinnannguaq paasiuminarsarlugu. Taamaalillutit illit maannakkut uani assimi inissittuuguit imminut maannakkut nalunngisatsitut Ultima licensimik pigisaqartariaqarputit splitsinik pissarsisinnaanissamut ammaassisussamik. Splitsinik pissarsissaguit iliuusissavit aappaa tassaaginnarpoq piffissaq tulliuttoq illit uunga liquidity poolimut naluttarfissuarmut Ultima tokeninik ikisisariaqarputit. Ikisiguillu nuannequtaa maannakkut paasissutissaq tassaavoq piffissami tulliuttumi inuunerpit sinnera tamaat Ultima tokeninik ullut tamarluinnaasa pissarsinissamut aqqutissat ammartussaavoq. Ullumikkut pissarsiguit, aqagu pissarsiguit, ullut tulliuttut inuunerpit sinnera tamaat splitsinik piginneqataassutsinik taasinnaasatsinnik splitsinik pigisaqaruit periarfissaq taanna ammaatissaaq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq ullut tulliuttut illit nammineerlutit splitsinik pigisaqarnissamut aqqutissat paasissallugu qanorpiaq imaqarnersoq. Iliuusissat marluummata. Akuersissut Ultima licensimik taaguuteqartoq sitsip aallaqqaataaninngaanniit tuniniarneqarluni aallartittussaavoq. Tassanngaanniillu Ultimanik uunga naluttarfissuarmut ikisiguit Ultimaatit illikartinneqartussaapput. Ultima tigussaasut nunarsuatsinniittut taamaattumik appasittuaannartussaapput. Taamaalilluni Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi sujumaarnersoq takorloorsinnaavat inuit amerliartuinnavikkutta. Nalinga qaffakkiartuinnavissaaq. Nalingata qaffakkiartornerani piffissami tulliuttumi Ultimat 50-it ukioq siulleq agguarneqartartut nalitusiartortussaapput. Aallartiaaruit Ultima token pissarsiassatit inuppassuit aallartinnginneranni aallartiaaruit takorloorsinnaasammi tassaavoq kikkut tamarmik Ultima ullut tamarluinnaasa pissarsiarinissaannut peqataanissartik aalajangiiffigisussaammassuk sitsip aallaqqaataata kinguninngua. Taakkua sioqqullugit aallartikkuit Ultima ullut tamaasa pissarsiarisinnaasat amerlanerusinnaapput. Inuilli amerlisarnissaanut tamatta peqataaffigisussaavarput peqqutigalugu inuit Ultimanik atuisut amerliartortillugit Ultimap nalinga tigussaasut ikiligaluttuinnartillugit Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnarpat liquidity pooliminngaanniit naluttarfissuarminngaanniit Ultima ullut tamaasa agguarneqartuninngaanniit pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Taamaattumik inuit amerlasuut Ultima splitsit piginneqataassummik taasinnaasarput piffissami tulliuttumi nalingata allanngoriartornerani piginneqataassutinillu assigiinngitsunik peqartut splitsinik pigisaqartut inuk ataaseq splitsimik ataatsimik peqarpat taakkua 50 kisimiilluni tamaasa pissarsiarissavai. Inuit marluugutta 50 avissavagut, imaluunniit inuit 1000-iugutta 50-it 1000-inut agguassavagut. Aallaqqaammut Ultima Token pissarsiai appasittuaqqatut isikkoqarsinnaapput Ultimap nalinga maannakkut appasimmat. Takorluugassaallu tassaavoq ullumikkuminngaanniit uuma qaammatip naaneraninngaanniit Ultima Tokeninik pissarsisaqattaaleruit ullut tamaasa Ultima Tokeninik pissarsiarnerit aallartittussaavoq. Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnartillugu aningaasat tigusartakkatit naggataani annertusiartuinnartussaapput. Splitsit pigisatit piffissami tulliuttumi ilaartorsinnaavatit. Splitsit nalinginnaasumik maannakkut piffissami tulliuttumi Bitcoinip silarsua eqqarsaatigigutsigu halvingimik taaguutilimmik peqartoqarpoq, ukiut sisamakkaarlugit taanna takkuttarpoq. Taannalu aappaagu 24-mi takkuttussaavoq, Bitcoinip affaannanngornerata taaneqarsinnaasoq. Ultimami ukiut tamarluinnaasa taamaaliortussaavugut. Ukioq tullia 25-annermik splitsinik imaluunniit Ultima Tokeninik naluttarfimminngaanniit anillattoqartartussaavoq ullut tamaasa. Taamaattumik pissarsiarisartakkagut Ultimat affaannanngoraluartut piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartortillugu Ultima tigusartakkat nalinga annertusiartortussaavoq. Ukiut pingajuanni 12-iinnaassapput, ukiut sisamaanni arfiniliinnaassapput, pingasut ataaseq inuinnatta sinnera tamaat ullut tamaasa Ultima Tokeni naluttarfissuarminngaanniit agguarneqartussaq, Ultima Token ataaseq inuppassuarnut agguarneqartartussaavoq. Taamaattumik ullut tamarluinnaasa pissarsisarusukkuit iliuusissaq tassaaginnarpoq Ultima licens piginissaa, Ultimanillu uunga naluttarfissuarmut ikisinissaq. Illikartitsineruvoq piffissami tulliuttumi Ultimat tigussaasut nunarsuatsinni pigineqartut uunga naluttarfissuarmut ikineqaruni ullut tamaasa 50 ukioq siulleq anillatsinneqartartussaapput splitsinik pigisaqartunik agguarneqartut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq Ultima tokenip nalingata allanngoriartornissaa maannakkut aqqutissiaq ersarissoruttorpoq. Inuit amerlasuut pigisagut maannakkut 10.000 dollarit ataatilaarlugu Ultima inissisimavoq. Piffissami tulliuttumi Ultima token pigisatit pissarsiarisatillu nalitusiartortillugit Ultima tokenip nalinga 100.000-imut killikkaluttuinnarpat piffissaq tulliuttoq pissarsiassaq annertookasiuvoq. Taassumami aqqutissaa siunertaalu aallarteqqaarpiarnerminngaanniit Ultima tokenip suut tamarmik qitiusumik inissisimajunnaartikkiartuaarnissaanut aqqutissaq maannakkut ammartoq. Piffissami kingullermi aallartiaarsimagaanni assigiinngitsut aqqusaakkagut immaqa arlallit malugisimassavaat. PLCU-nik peqarpoq, PLCUC-nik peqarpoq, PLCUX-inik peqarpoq, piffissaq tulliuttoq taakkua nalingat allanngoriartornerani smart coininngorlugu pissarsiarisaqattaagassarput. Ultima smart blockchainianinngaanniit pissarsiarisartakkut amerliartuinnavittussaapput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi soqutiginarluinnartoq tassaavoq Ultima tokenip qitiusumik inissisimajunnaarluni decentralized finance-imitut inissilluni annertoorujussuarmik allannguinissaa piffissami tulliuttumi peqataaffigerusukkukku maannakkuuvoq iliuuseqartut aallartinnissaq. Iliuuserisinnaasat assigiinngitsuupput. Nammineerlutit eqqissivillutit iliuuseqanngikkaluarlutit ullut tamaasa Ultima tokenit pissarsisarnissamut imminut aqqutissiuussinnaavutit Ultima licens pigilerukku. Ultima licens pigilerukku piffissaq tulliuttoq Ultimanik uunga naluttarfissuarmut ikisiguit, delegated liquidity poolimik taaneqartartumut ikisiguit inuunerpit sinnera tamaat Ultimanik pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Ukioq siulleq 50 agguarneqarnerani peqataasinnaavutit. Ukiup aappaani 25 agguarneqarnerani peqataasinnaavutit. 12 agguarneqarnerani peqataasinnaavutit. Inuunerup sinnera tamaat ukiut arfernata kingorna Ultima ullormut ataaseq tassanngaanniit anillatsinneqartartussaavoq. Takorluugassat tassaaginnarpoq Ultimap nalingata allanngoriartornerani Ultima tigusartakkagut nalitusigaluttuinnartussaapput. Aallartiaaruit pissarsiassaq annertuneruvoq. Kalaallit eqqarsartarnerat uani atortariaqanngilat. Takoqqaassavara qanoq ingerlanersutit. Kingusinaartuussaatit. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguiffiusussaq tassaavoq Ultima decentralized finance-itut inissippat suna tamarmi sukkanerusumik aallartikkiartortussaavoq. Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Taamaalilluni Ultima atorneqarnera suli annertusisussaammat. Eqqaamassavallu Ultimanik pigisaqaruit økosystemitta iluani atorsinnaanera annertuukasinngulermat. Angalanermut akiliutitut atortartussaavarput. Assigiinngitsunut sorpassuarnut tradingimi nammineerluta exchange-itsinni akitsuutitut atorneqartartussaavoq. Taamaattumik Ultima kikkunnit tamanit piumaneqarnera aatsaat iluamik annertusileruttorpoq. Maannakkullu erniortitsisinnaanermut periarfissaq una qaammat naappat unittussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq ullut tulliuttut ilinnut pingaaruteqarpissaarpoq erniortitsineq peqataaffigissavara, taamaalilluta nunarsuatsinni Ultimanik tigussaasunik pilersueqataallunga. Pilersueqataagussi piffissami tulliuttumi Ultima nalittoriartornerani naggataani pissarsiassarsi annertuneruvoq. Liquidity poolimullu ikisisimagussi tassanngaanniit ullut tamaasa pissarsisarnersi ulluni tulliuttuni inuunissi sinnera tamaat maannakkumut tusakkagut taamaapput. Inuunitta sinnera tamaat pissarsiffigisassaavarput. Kisitsisit saqqummiunneqartut uani saqqummiussami siullerminngaanniit tigusaapput, taamaattumik allanngortoqarsinnaavoq. Naatsorsueqqissaarnerit inisseriarpata piffissaq tulliuttoq allannguinissap qanoq imaqarsinnaanera maannakkut paasiniassagassiuk imatut saqqummiineq ingerlanneqarpoq. Alex Reinhardtip nammineerluni kisitsisit saqqummiuteqqissaartussaavai. Imaassinnaavoq kisitsisit allannguallattut. Splitsinik pigisaqarnissamut Ultima licensit 110 eurominngaanniit 550.000 euro tikillugu. Ultima licensit ataatsip 110 euromik nalillip splitsimik ataatsimik pigisaqarnissaq ammaatissavaa. Taamaallaat 100 europ nalinganut liquidity poolimut uunga naluttarfissuarmut ikisigutta splitsi ataaseq pissarsiarissavarput. Marlunnik peqarsinnaavugut, qulinik peqarsinnaavugut, killeqanngilaq. Nammineerluni qanoq piffissami tulliuttumi ullut tamaasa aningaasarsiorusunneq apeqqutaaginnarpoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Aallartiaaruni suna tamarmi imminut akilersinnaagakku erniortitsiguma suli pitsaanerusumik inissisimassaanga. Splitsinik pigisaqaruma amerlanernik piffissami tulliuttumi pissarsiassakka annertunerupput. Taamaattumik apeqqutissaqarussi immiussineq naammasseriarpat apeqqutissat assigiinngitsut ammasumik eqqartortigit, qanoq isumaqarfigaasiuk suut tamarmik allanngoriartornerat maannakkut piffissami tulliuttumi annertuumik allannguisussaq takkutiligimmat. Unnuk manna immiussinerput sivikinnerulaarpoq atortussakka piareersimanngimmata. Taamaattumik itinerusumik sammileriarutsigu immiussineq naammasseriarpat suleqatissarsiornermut pissarsiarisartakkagut suut tamarmik aallaqqaataaniilertut aamma maannakkut paasissavarsi. Platin Worldimut tunngasut suna tamarmi nulstilissaaq. Aallaqqaataani suleqatissarsiornermut tunngatillugu pissarsisarnigut suut tamarmik aallaqqaataaniissapput. Assigiinngitsorpassuarnik taanna peqquteqarpoq. Platin Worldi systemitoqqaminngaanniit aallaaveqarpoq. Maannakkut systemimi nutaamut aallartilerpugut. Suut tamarmik aallarteqqaaterpiaani inissittussanngortut maannakkut paasissavarsi. Suleqatissarsiorsimagussi taakkua suleqatittut inisseqqittussanngussaasut piffissami tulliuttumi. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagissi, apeqqutissaqarussi mikrofoni ammallaata, immiussineq maannakkut unitsilerpara. Immiussaq una inunnut soqutiginnissinnaasunut siammarsiuk. Sapinngisamik piffissami tulliuttumi inuppassuarnut apuuttussaavoq. Sunami tamarmi aallaqqaataaneertut isikkoqarpat, aallaqqaataani aallartikkussi pissarsiassarsi naggataani annertunerujussuuvoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaavoq suleqatissarsiornertaa soqutigaara imaluunniit annerusumik iliuuseqanngikkaluarlunga ullut tamaasa Ultima Tokeninik pissarsisinnaanissaa soqutigivara. Periarfissat marluummata. Neriuppunga saqqummiineq inuppassuarnut siammarumaarissi. Qujanarlu unnuk manna malinnaagassi.